Assalamu alaikum guys. Aziyar video mazé añára saiyum de fan háile añárar gaalla ki ki faida ókkol ó, ar fanor mazé ki ki vitamin ókkol asé, e bicói aziyar video mazé details báfe alosona gorá óibo. Hétolla bóli video ore share gorí channel ore subscribe goríbolla bekkúnore onuród gorá zar. Tóile aziyar video óibo de totally uldha. Fottek maincé hoó de fan hána gar aramiyotolla hóti. Aziyar video mazé añára saiyum de fan háile añárar gar mazé ki ki faida ó e bicói. Tóile añára cúru gorí. Fanor mazé ki dóronor vitamin ar minerals ókkol asé e bicói zani aiyí. Fottí 100 gram fanor mazé fat asé de 0.8 miligram, iron asé de 7 miligram, vitamin asé de 5 miligram, carbohydrate asé de 6.1 miligram, fiber asé de 2.3 miligram, calcium asé de 230 miligram, protein asé de 3.1 miligram, phosphorus asé de 40 miligram, iodine asé de 3.4 microgram, riboflavin asé de 30 microgram, antioxidant asé de 78.15 miligram, vitamin C asé de 20.66 miligram, energy asé de 49.85 kilocalorie. Tóile ebar saiyum de fan háile añárar gar mazé ki ki faida ókkol óibo, añáráre hon hon biyaram ókkolóttun basai rakíbo, e bicói zani aiyí. Anti cancer property tákar karone añáráre cancer biyaramottún basai rakíyore canceror kúc ókkolóre dóngco goríbolla sáhajjo goré. Añárar hózom cóktire bará, gastric, ulcer, e dóronor biyaram ókkolóttun basai raké. Añárar mukór sástore bála goré, zen mukóttu gondó ówa, dat hóraf ói zagói, mari hóraf ói zagói de, e dóronor biyaram ókkolóttun basai raké. Añárar samrare bála raké, zen niki uggúa manúicottú gar mazé uñtani, dout zodi óiye de óile, manúic íbaye fanore baçiyore ók, fanor roc ók, íin zodi hé zagar mazé lagaiyé de zodi óile, bacteria ókkolóre dóngco goríyore cústo gorí tulíbolla sáhajjo goré. Niyomito fan hánar karone añárar blood sugarore thík raké, ortát blood sugar levelore manage goré. Zetarattún asthma ba respiratory, dóni, áfanir moto somosya asé, taráre e dóronor somosya ókkolóttun basai raké ba aram de. Ze zagar mazé añsá háiye ba gaa mazé zodi fanore sibiyore dedde óile, fanor roc dedde zodi óto gile rotto ba lou fora bondó ói zagói. Niyomito fan hónor karone tension ba depression íin homai ane, manosik sástore bála raké. Niyomito fan hónor karone manúicor uzon baittó no de, uzonore homai ane. Añára etukkún hoiyí de fanor mazé ki ki vitamin ókkol asé, ar fan háile gar mazé ki ki faida ókkol ó, hon hon biyaram ókkolóttun basai raké, e bicói alosona gorá óiye. Ebar saiyum de fanore kibáfe háile añára e ufokarita gín faiyum, faida gín faiyum. Ar kiyólla dhaktor ókkole manúic ókkole fan no háibolla mana goré de, e bicói yó zani aiyí. Zibá gasór fan asé, fan íbar mazé bicí endilla aramiyotor faida ókkol asé. Añára manúic ókkole fan íba loiyóre dhoilla bodhoilla zoroda, háda fata, sagar, e dóronor cis ókkol mix gorí háidde yíanolla bóli añárattún hóti ódde, dhoilla bodhoilla biyaram ókkol ódde. Hétolla bóli dhaktor ókkole fan no háibolla mana goré de. Asóle háli fanor mazé dhoilla bodhoilla faida ókkol asé. Acá gorír onora buzí faijjó. Aziyar video e foijjonto. Endilla notun notun video ókkol faibolla channel ore subscribe goríyore video ore share goríbolla bekkúnore onuród gorá zar. Assalamu alaikum.